Non ci credo, ce la fa Ce la fa Le prove sono andate a monte Pronti a piangere, pronti Pronti a piangere, pronti Adesso non crea un'attesa No, si rompe adesso, poi non si rompe adesso Ma è una ridere Cappa di cazzo E' come a partire i corti E' pazienza Eh, vieni qua Non ti fai di stare Non ti fai di stare Oh, ma io ero, te la credo Oh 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 Tartaruga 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 Vuoi dire che i profilati ce li posso usare anch'io Tartaruga è freddo Oh Ah Oh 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 Oh